Ndi mumanye ne ndi ne midimu ibidi mipesha kudi UDPS ya kurepresenter nayi parti ku Kananga. Ndi député musungula mu tshimenga tshia Kananga mu liste wa UDPS. Ndi président wa ba député ba UDPS mu assemblée provinciale. Deuxièmement, ndi muikala vice-président fédéral wa Kananga. Tuku dia makelela nakupeta diesi dia kumunangana ne mutu mufongila makonyi wa UDPS nate dimwene muabu Augustin Kabuye Tshilumba muikala député national, muikala sénateur, muikala secrétaire général wa UDPS, muikala membre wa coordination wa Union sacrée de la nation. Nakumunangana nende kudia makelela disanka dia ndidi dia bungi bua malu anakuyikila nende. Bualu bua kumpala budi butangila fédération. Ndi ne disanka dia bungi bua kumuna bana ba muena Kananga bikala muaba umue. Dijinga diende didi dia ne UDPS Kananga ikala muaba umue, akula muakulu umue. Apa wa kundomba bua meme kumunangana ne Prof Tulume Justin Sakasimba bua tuetu kumona mushindu wa kulombola parti ensemble, bua kumona mushindu wa kuikala nende régulièrement ne ba député ba UDPS ne ba Mosaïque. Ça, c'est la première instruction. Deuxième instruction. Bua malu adi atangila bukelenge bua gouverneur nouvellement élu mwena muabu Moïse Kambulu Nkonko, mfumu wa parti wa kumpesha instruction claire. Malu onso adi ne bua kumbukila kuneku, udi ne bukokeshi bua kuakula mu dina dia UDPS udi ushala mwena muabu secrétaire Augustin Kabuye Tshilumba. Adi twakumuna ne mu tshikondo tshidi nguvena mulu kuneku ku Kinshasa kena mukeba mwena muabu Augustin Kabuya mulombodi wa UDPS bua kumuna mushindu wa kuangata nende matshinkidila pa dienza dia bukalenge buende nansha. Kupitshila ku dipanga kumunangana diabu, etshi tshia kumueneka ne kakuena considération wa UDPS bua kuformer gouvernement wa province, padiko kakuena considération mumuni kudi crise wa collaboration. Nunku bu mudi ku crise wa collaboration, bu mudi kakuena kumueneka considération wa autorité morale wa UDPS, kikayi nwenu nwakumuna kakuena recommandation nansha umwe udi mwenzekele kudi mfumu wa parti mutuma ku Kananga bua bualu abu nansha. Bibangile pandi ngakulapo bana betu bonso ba UDPS, muntu yonso mu UDPS udi libre wa kusungula luseke ludi musu. Anyi udi mwene UDPS udi ulonda bulongolodi bua hiérarchie anyi bulongolodi bua parti, anyi wene mwena UDPS udi musu kucréer webe UDPS udi libre. Bana betu badi bumvue ne badi ne dijinga dia kuya kutravailler ne nguvena Moïse Kambulu Nkonko, kabena bakandika muntu na shumbu ya kubiebe librement, bualu dibuele dia mu UDPS utu mudibuelele nkayebe, dipatoka diebe didi ne buakala kabidi nkayebe ya kubiebe. Bakupesha mwanzo udi mwana wa mwena Kasai, udi mwana wa mwena Kananga, bukalenge bwetu bua bena Kananga tudi ne bua kubuenza mu luidi alu.